Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 January ni 29 tlawngkai ni thum zing ahcun Ṭaungta peng ah SAC paramotor in bom an thlak ih nunau pakhat a thi, mi pahnih hriam an ngah. Shuicin le Chauhdaka peng ih khua pawl SAC vanzam le pukpi ruangah mi pakhat thi in mi pali hriam an ngah. Tlunta Minhlah peng ah SAC ralkap mawtaw pahnih hmunbur in an kap ih ralbawi telin mi 31 an thi, tuahmawhmi an nei hnuaihni. Dawei khualuh lilawn ih SAC gate an kap ih SAC ralkap pasarih an thi. Kambulu Pa Ah Phah hotu in nan CDM tlawngtanu a sualpitnak kum khat a liam zo nain hremnak pek a si hrih lo. South Korea ah ICC in Min Aung Hlaing warrant suah dingah duhphorhnak an nei. January ni 28 ni SAC zualko boat South Korea ah vanzam a kang ih vanzam parih to zaten himten an suak thei. Sumthleng ret ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Ṭaungta peng ah SAC paramotor in bom an thlak ih nunau pakhat a thi, mi pahnih hriam an ngah. Mandalay ramṭhen Ṭaungta peng Yuadan Si khua cu SAC ih khawlbunmi parachute pahnih in bom an thlak ih nunau pakhat thi in kum 3 mi nauhakte le midang pakhat hriam na zet an ngah, tiah Ṭaungta mipi cangvaihnak committee ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Mizan zing zinglam nazi 1 le minit 30 hrawng ah khan Meiktila Air Base ihsi hung zuang khawlbunmi parachute paramotor timi pahnih in Yuadan Si khua ah bom an va thlak. Paramotor ih bom thlaknak ruangah khuasung um kum 26 mi Mah Puh cu a hmun ah a thi cih ih kum 30 mi mipa pakhat le kum 3 mi nauhak pakhat hriam na zet an ngah tlunah inn pakhat a siat, tiah thei a si. Ṭaungta peng sungih khua pawl hi SAC ralkap ih paramotor in a sen le vang um loin bom an thlak ṭheu ruangah tualsung mipi pawl bunker lo le bomb shelter lai cio dingin le paramotor awn theih veten sim aw thei ih ralringte rak hrial cio dingah Ṭaungta mipi cangvaihnak committee cun mipi forhfialnak an nei. Shuicin le Chauhdaka peng ih khua pawl SAC vanzam le pukpi ruangah mi pakhat thi in mi pali hriam an ngah. Bagu ramṭhen Shuicin peng ih Ngiaungpinci khua le Chauhdaka peng ih Natalin khua cu SAC vanzam, pukpi le drone ih bom an thlak ruangah mi pakhat thi in mi pali in hriam an ngah, tiah Bagu District Pakapha ṭuanvo neitu in a rel. January ni 27 zan nazi 8 hrawng ah khan Chauhdaka peng Anan Paw Ohsuh Kuainchawng Wah khua le Nattan Kuain khua ih bukhuar SAC ralkap pawl in 120 millimeter pukpi in Natalin khua an hei kap ih U Ngatang ih inn a ngah. U Ngatang ih fanu kum 14 mi Mah Ih Ih Su le a pi Dawpui a tuahmawh. Dawpui cu hriamhma tuar loin a thaizing January ni 28 zinglam nazi 11 le minit 5 ah a nunnak a liam. January ni 27 ni khalah Shuicin peng Ngiaungpinci khua cu kah awknak zianghman um riai loin SAC raldo vanzam in voi thum bom an thlak tlunah 120 millimeter pukpi mu 20 in an kap ih drone in voi ruk bom an thlak bet. Cuih bom pawl in Laihlum khuasungmi pathum a hriam ngah ih phungki tlawng pahnih khal an siat. Kah awknak um riai loin an at a suah caan caan ah vanzam, pukpi le drone ih bom mi thlak ciamco lawk mei an hman ruangah Bagu ramṭhen sungih khua pawl ralringte ih tlangleng dingah dothlengtu pawl in mipi an forhfial rero, tiah thei a si. Tlunta Minhlah peng ah SAC ralkap mawtaw pahnih hmunbur in an kap ih ralbawi telin mi 31 an thi, tuahmawhmi an nei hnuaihni. Magui ramṭhen a ṭhet Minhlah an ti ṭheumi Tlunta Minhlah ah SAC ralthuam tuahnak Kapasa Tasei Sirapok SAC ralkap mawtaw pahnih cu United States of Burma Army, USBA in bawhcia cetmat in an rak kap ih SAC ralkap 31 thi in hriamhma pu an tam zet, tiah an hotu Kuba Hein in a rel. Mizan simlam nazi 1 le minit 28 cekci ah khan a si ih, Kanṭauh khua ih SAC gate ihsi Tlunta Minhlah lam pan ih mawtaw pahnih ra fehmi cu Mantan Payakan zinan suannak khawl PICC peng 15 dan lamlak ah dothlengtu ralkap in zinkap ihsin an rak bawh ih hmunbur ah an thum ciamco. Kanṭo ihsin Minhla lamah an kir sal. Ralbawi telin mi 31 an thi. Ralthuam cu kan ngah lo. Kan kap kha an driver in thidok nungcawng in a mawng thei lai cu an hmai meter 400 tiang hrawng a mawn in a va ding. A lungci a mit si ding. Cunah himdam lellel in mi 15 hrawng an tang lai ih in rak kap kir ve thawn anmai hmunram sung a va si zo. Dungsipnak caan kan nei nawn lo ding tiah dung kan sipsan. Ambush ihsin kah awk keel vekah kan suak tum ngaingai ih a fel lo ding tiah ralthuam zianghman lonsak man loin kan sipsan tiah United States of Burma Army, USBA, an hotu Ku Ba Hein cun a rel. Hi ṭum an kah awknak ah SAC Pakasa ṭasei ralkap 31 an thi ih mi pasarih na zetin an tuahmawh ngah. A tangsun SAC ralkap mal lai cu Minhla sizungpi ah an tlanlut cih. Mipi ralkap pathum in hriamhma an ngah ve ih lungphan um dinhmun cu an si lo. An kah awknak hmunram le a kiangkap cu SAC in vanzam, pukpi le drone thawi an rak kah thei ruangah mipi ralring dingin dothlengtu pawl in an cah hai. Dawei khuapi luhnak lilawn ih SAC gate an va kap ih SAC ralkap pasarih an thi. Tanintharyi ramṭhen Dawei khuapi luhnak Kamyokin lilawn ih SAC gate cu mipi ralkap in an va kap ih SAC ralkap pasarih an thi, tiah Yiphiu People Defence Force, YPPDF, ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. January ni 27 zan khuathim pek nazi 7 hrawngah khan Dawei Amyotha Luatmyaohyi Tatmadaw, DNLA, Yiphiu Pyithu Kakweye Taphwe, YPPDF, le Federal Duwante Drone Taphwe, FPF, pawlkom pathum ṭangrual in an va kap ih nazi khuai sung hrawng an kah awknak ah SAC ralkap pasarih an thih hleiah hriam ngah khal an um hnuaihni. Dothlengtu mipi ralkap lam cu tuahmawh aw um lo tein dung an sip sal thei. Hi Dawei khuapi luhka Kamyokin lilawn parih SAC gate duty pawl hin mipi hnenin awm mawi lo tiangtiang sumpai an dil ih a san le vang um lo ih mipi veivak kaih an hman tuk ruangih va kap an si thu an rel. Kanbalu Pa Ah Pha hotu pa in Non CDM tlawngtanu a sualpinak kum a liam zo ih hremnak pek a si hrih lo. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng ih an kaihmi Non CDM tlawngtanu cu Kanbalu District mipi ukhruainak pawlkom Pa Ah Pha hotu Mekhawng ti an kawh ṭheumi Min Zaw U in thah ding ih hro in a ihpit ruangah a nunau in zu a ṭhum nain tutiang a thu relfelsak a si lo ih thawng a tla laimi tlawngtanu ih hrangah a nunnak hrang a ṭihnung um thei ruangah zamrang thei bik ih hremnak pek a ṭul tiah hi thubuai lailang sal ding ih tawlrelpitu in a sim thu Yangon Khit Thit Media in an ngan. Hi thuthang ah hin hmuhsuam tongtu nunau pathum an tel ih an zahumnak hrang ruatin an hmin cu kan tarlang lo ding. Shuibu phunsang tlawng ih kai Non CDM tlawngta cu 2023 April thla ah khan Kanbalu peng Pa Ka Pha pawl in an kai ih Situ thawnginn ah an khum. Culai ih Situ thawnginn ih sakhan hmu Ye Yin ti an kawhmi Lin Yung thawi nel aw zet cuih hmun ih ra lut suak ringringtu Pa Ah Pha hotu Mekhawng in thah ding ih hro in a ihpit ṭheumi nunau pakhat cun daan vekin zu a ṭhum nain tutiang zianghman tawlrel kupkap a um lo tiah thei a si. Pa Ah Pha hotu Mekhawng hi district le township hotu a kaikop ih a ihpit ṭheu cu zawi hnen hman ih relsuak lo dingin a relsuak asile a thah ding thu in a hro ṭheu tiah an heknak ca ahcun a cuang. Hi case hi board din in Sagaing ramṭhen level in an rung sit luamlam nain langhngan ih ti loin a thupathli in ṭhaṭha an ti men. Anmah le anmah an sut aw ih a tuartu lam kawh le suh khal a um cuang lo. Zahumnak tibuangbar ti hrawngin an nuainamsak. Hremnak pek an tum lo tikah hmuhsuam tuartu tlawngtanu ih sahimnak hrang thlaphan um a si. Non CDM a si ruangah thawnginn dangah an khum tiah thudik laihlang tum ih buaipitu cun a rel. NUG milai covo lam tlangbawi zung ih Union tlangbawi U Aung Myo Min hnen rori ah ca thawn heknak an thehlut nain kum khat liam khalah action lak ti um loin an ngang kual rero tiah an rel. Situ thawnginn ah hin hi tlawngtanu lawng si loin Ye Yin ti an kawh ṭheu sakhan hmu Lin Yung khal in an mi kaihmi nunau a rak ihpit ih amah dawntu Pa Lah Pha sungtel sawn riangri thah dingin a hro tiah thei a si. Cun hi Situ thawnginn ah hin CDM palik Aka timi duty pa khal in thawngtla nunau pakhat a hmuhsuam thotho ih Union tlangbawi hnenah an hek nain zianghman tawlrel ngaingai um loin tuini tiang a liam, tiah thudik laihlang tum ih buaipitu cun a rel. Myanmar Now Media ih a ngan dan ah tla cun thawngtla nunau pahnih sawn cu thawnginn sungah khum loin rawlsuang ah an sor ih Sakhan Hmu Ling Yung le Pa Ah Pha hotu Min Zaw U te ih biar innak ah rawlhmeh an pek awkter ṭheu ih nan suah ding thu ih thuneitu kan si, kan duh in zulh le nan hmakhua a ong ding, tiah lemsiah le hro an cem ih cutawk ihsin tuvek dinhmun tiang thleng an si, tiah a ngan. South Korea ah ICC in Min Aung Hlaing warrant suah dingah duhphorhnak an nei. South Korea ih thleng Myanmar mi le sa pawl hawr aw khawm in Incheon ih Bupyeong khuapi ah January ni 28 ni ah khan Myanmar Federal Democracy Sualsuak Pawlkom timi MFDMC hohanak in thuneihnak latu SAC hotupa Min Aung Hlaing cu ICC in kaihnak warrant thu suah dingah duhphorhnak an tuah, tiah thei a si. Hi duhphorhnak ah MFDMC hotu U Zaw Mu Aung in hramthok thucah a rel ih Secretary pawl, information ṭuanvo neitu pawl khal in dothlengnak hrang forhfialnak an rel hnuah thusuah an tuahmi pawl siarsuak in an pholang. Cun NUG ih South Korea ram palai zung ih ṭuanvo neitu U Win Pau Maung le CDM ralbawi Lin Thet Aung, Chin Youth Organization South Korea, CYOSK ih hotu pawl, cangantu Mah Shui Mu, A Phiu Yaung Mu Zet Li Mya pawlkom ih hotu Mah Ki Tuai Aung ti pawl khal in dothlengnak thu simin forhfialnak an nei, tiah thei a si. January ni 28 ni SAC zualko board kan run than ding. Magui ramṭhen a ṭhet min hla ah SAC ralkap 31 an thi. Magui ramṭhen Myaing peng ah pali an thi. Magui ramṭhen Seihphiu peng ah pathum. Sagaing ramṭhen Sagaing peng ah pahnih. Tanintharyi ramṭhen Dawei peng ah pasarih, khatin an zaten 47 an si. South Korea ah vanzam a kang ih vanzam par ih to zaten himten an suak thei. Mizan sim lamah khan South Korea ram vanzam ṭum hmun ah khualtlawng phur vanzam pakhat a kang ih passenger zate le vanzam par ih hnaṭuantu zaten himdam ten an tlansuak thei, tiah thei a si. Busan Airline ih Airbus A321 vanzam pakhat cu Busan khuapi ih Gimhae International Airport ihsin Hong Kong ram ih zuang dingin a pok zik zawng an ram tualsung caan siar ih simlam nazi 10 le minit 15 ah a kang. Air Busan BX ih Airbus A321 parah hin khualtlawng passenger mi 169 an to ih vanzam hnaṭuantu mi pasarih thawn an zaten mi 176 an si. Hong Kong pan ding ih an pok zik zawng te ah vanzam meilam ihsin kangmei a suak thok ih vanzam pumpin meikang cun a kah lohli. Vanṭhat thlak zetin vanzam par ih um zaten an suak man a si. An lak ih mi pakhat vial in hriamhma te nau a ngah ih sizung ah an tlanpi cih. Mizan ih vanzam kang nambar hi HL7729 a si ih IAE engine hmang a si, tiah report pakhat ah an tarlang. Kangmei a suah thoknak san hi theihfel a si hrih lo, tiah airline thuneitu lam cun an rel. Kan dung kum cem zawng December ni 29 ni khalah South Korea ram santhuanthu ih poi peng bik vanzam cangsualnak a rak thleng ih Jeju vanzam cu a ke thlak thei loin hawidawl a pah ruangah mi 179 thi in mi pahnih vial an rak dam suak. Tui caan ahcun sum thleng ret kan run than ding. US dollar 4450, 4550, EU 4650, 4750, Singapore dollar 3280, 3380, Thai baht 131 le pia 58, 135 le pia 14, Japan yuan fang 28 le pia 64, fang 29 le pia 42, Malaysia ringgit 1014, 1041, China yuan 615, 631. South Korea won fang 3 le 0.9, fang 3 le pia 17. British sterling pound 5545, 5695. Aussie 2790, 2865. Canada dollar 3095, 3180. India rupees 51 le pia 51, 52 le pia 91. Sumthleng ret hi kan than ringring ṭheu vekin hi kan thanmi hi cu Myanmar ram pumhuap ih official ret a si ih hmun hrekkhat ahcun puaisa pawl in anmai hlawk duh ruangah mallai an rak tidanglam thei a si. Na rak thei dah ngelcel maw? Leitlun ah hin hmun pahnih nai awte pacang ṭong cun cilphui ban rori an si nain an caan siar ve thung cu nazi 21 in a tan aw. Cuih hmun cu khui ah so um ke aw? Cuih hmun umnak cu Europe khawmual tlun ih Asia zim le North America zim dai awk ziknak zawnte ah an um a si. Tikulh pahnih an si ih khatlam tikulh cu a hmin ah Tomorrow Island an ti ih khatlam tikulh tu hi Yesterday Island an ti. Tomorrow Island ti cu thaizing tikulh tinak si, Yesterday Island ti cu mizan sun tikulh tinak si. Hi tikulh pahnih an nai awk zia cu peng 3 derte lawngin a dang. An caan tan awk zia ve thung le Russia lamkau ih Tomorrow Island ah khin tlawngkai nikhat sun dir nazi 12 a si ah, khatlam kau ih Yesterday Island ve thung ahcun zarhpi sun simlam nazi 3 lawng a rak si lai. Cuvek a cang thei ding sawm ziangtin ha si thei ke ti le Russia ram lamkau ih ummi Tomorrow Island tu ah khin Russia ram khawmualpi ih an caan siarnak nazi an hmang thotho ih khatlam kau ih Alaska hmun asilole USA ram ta a simi khi Yesterday Island ve thung ahcun US ram ih caan siar kha an hman ruangah a si. Ṭio lilawn kawm ah ka rualpa thawn sim khat cu nitla zawng ah kan titi rero ih nazi a zoh hruak ih, "E, kannih nazi 6 a ti zo, zanriah ei ka tlai ding," a ti i tlunsan zik. "Ai, nazi 5 lawng sisi," ka ti. Kei cu Zokhawthar ih um ka si ruangah tufang kei hrang ih simlam nazi 5 lawng kha anih hrangah cun simlam nazi 6 a kim zo. Kei cu Zokhawthar ih um ka si ruangah Delhi caan siarnak in i uk ih anih cu Ṭio ih um si ruangah Yangon caan siarnak in a uk ruangah a si. Kanmah le hmaton in kan titi rero thotho. Kehlam kau Russia ram lam ih Tomorrow Island ah khin zarhpi sun, zarhpi zan kan hmang ta ding ih a thaizing tlawngkai nikhat ah kan tho ding ih vorhlam kau ah khin peng 3 derte lawng a si tikah minit 10 hrawng lawngin kan va feh ding ih cucun zarhpi sun zingte ihsin kan va khawm lala thei. Zarhpi ni voi hnih hman duh cun hlehka dual do rero a theih tinak si cu. Hi tikulh phir unaute hi a kehlam kau Russia lam ih ta tu khi thaizing tikulh Tomorrow Island a si. A hmin dang pakhat a hmin ngai sawn cu Diomede an ti, asilole Big Diomede an ti, a tum sawn ruangah. A vorhlam tu khi mizan sun tikulh si, Yesterday Island, a hmin ah Little Diomede an ti. Kehlam tu in kan rel hmai ding ih a tum sawn tu khi a area kauhlam khi square peng in tah in square mile 14 lawng a si. Mipum umzat cu zero, zohman an um lo. Yesterday Island tu Little Diomede khi kan zoh ding ih US ram lam ta a si. Anih khi a bi zet, a kauhlam hi zate kom in peng 2 le hrek hman kim lo vuak vel a si. 2.43 square mile a si. Mipum umzat khi an zate kom in 2023 kum ah khan mi 77 an um an ti. A bi a bi kan ti nain an thawl ṭha zet ding. Peng 1 bial leiram hi minung 33 in an zem aw thei si cu. An ni suah hmuh khal a rual aw, an ni tlak hmuh khal a rual aw nain an caan siar cu nazi 21 rori in a tan aw. An karlak hlat lam le peng 3 hman kim lo kilometer hman in 3.7 lawng a si. An khuathim le an khuavan a rual aw si khawh, ziangah nazi 21 rori in an tan aw thei. A ngaingai cun nazi timi, nazi lawng si lo, caan timi tla hi a feh tin kan ruat ih kan siar men. Science thiamnak sang ngaingai in an vun theih tikah cun caan hi a rak feh lo lawlaw, a ṭhawn lo a si. Caan timi ngaingai cu sankhuk ihsin hmailam sandeng tiang khi a pharh darh aw diai diai cia in a um ih a caang dah lo. Asinain ruangam neimi hi vandum kulh sungih thil um pawl hi kan cangvaih tikah cuih cangvaihnak cu caan siarnak ah kanmah tein kan hmang men sawn kha a rak si. Vandum kulh sungih galaxy hrekkhat pawl ih a laimu tivek a tla cun caan rei rei lo tivek um lonak hmun hi a um ngaingai a si. Hi thu kan rel le kan kaa thaw pang ding. Kan zum lo tla si thei. Relkhawm a huamtu cun kan theih zat cante, ehkhat cante relkhawmpi dingin ka man ringring. Messenger ah si maw, WhatsApp ah si maw, ka channel ihsin number tla in dil thei, comment nakin kan relkhawm ding ho khaw. Kan rel fiang thei ngai lo hmanah thusuhnak tal cu kan thinlung ah a suakter thei em kei cu maw? Eng asilole tleu ih feh cak lam hi second 1 ṭhik ṭhik timi sungte ah hin peng in peng 20,000 hrawng a feh thei ih kilometer cun KM 30,000 cekci a feh thei si. Cuih tleu hnak ih cak deuh in kan feh thei asile arsi pakhat ah khin hi leilung ihsin kan va feh ding ih tuisun ah kan pok ding ih mizan sun ah kan thleng ding. Cucu keimah ih ṭongmi si lo, leitlun ih scientist mithiam lar zet pakhat ih ṭongmi a si. Kan zum le zum lo cu kan thu. A netabik ah Baibal bung cang kan ngaitlang ta ding. Kan thuthang thanmi pawl hi thuthang ṭha a um lo ih, thah awknak, thisen suah awknak si maw, buaibainak, ralbuai thuhla lawnglawng a si ih kan lo hmaisong zet. Asinain thuthang ti pan cu thil thlengmi kan than a ṭul fawn si. Kan thinlung le thlarau hrang vitamin kan vun la tlang ta ding. Curuangah ei in ding le sinfen ding tla khui in so ka ngah ding tiin donhar in um hlah uh. Hi pawl cu Pathian thei lo khawvel pawl ih an helhkam ringringmi an si. Vancung ih a ummi nan Pa in hi thil pawl nan ṭulzia cu a thei a si. Cuhnakin Pathian uknak le a felnak hawl hmaisa sawn uhla thil dang hmuahhmuah cu a lo pe bet ding a si. Curuangah thaisun hrangah donhar in um hlah uh. Thaisun in donharnak amah tawkin a nei ve ding. Ni nikhat ih a phurhmi harsatnak tlunah a dang bet cih ding a si lo. Matthai bung 6 cang 31 in cang 34 tiang. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang thar hlam thawn tonawk sal kan zuam pei. Nan zaten ni hman nuam sun ṭha uh le.